So, una nga tanan, nagpapasalamat ako han iyo pagkanhi. Salamat han iyo oras. Salamat han iyo kuan, han iyo pagkanhi, han iyo kusog nga pagkanhi. May-ada ba didi nahinumduman naton urhi nga gin-istoryahan? Lingkod, ate, lingkod. Na, an aton urhi nga gin-istoryahan, an panuyo han, usa nga panuyo han pulong han Dios o an pulong han Dios o Biblia, ay kay tungod nga an mga butang didi ha kalibutan, o ano pa man an mga butang, ngatanan nga butang, diri hira takos or diri hira makakahatag hin sakto nga kaaram kun hin-o gud an Dios, ngan kun ano gud an iya kaburut-on. Pananglitan nito dida, diri kita mababaro pinaagi han aton pagkinita hit mga ginhimo han Dios, mga butang, di kita mababaro kun paano kita mapapasaylo han aton mga sala, paano kita magkakaada hin katalwasan. So, sanglit, iginhatag han Dios ini nga pulong, ini nga Biblia, para mabaro kita han iya kaburut-on ngan makilala pa naton hiya. Okay? Yana, an aton pag-iistoryahan yana, parte han panuyo han Dios, an syahan nga panuyo han Dios, kay ano niya iginhimo an tawo. Yana, mapakiana la ak ha iyo, bisan la usa or duha nga tawo an mabaton dinhi, para ha iyo, ano ba an syahan han panuyo han Dios, kay ano hiya naghimo hin tawo? Oo. Oo. Nakita niya, may kulang pa. May kulang, oo. Kulang pa, siguro, may kulang pa nga magkahari ang pagama. Manginginano? Manginano, pagtaguyod sa kalibutan. Oo. Sumara. Yes, yes. Okay. Thank you, thank you han imo pagbaton, Kuya Rico. May-ada pa iba, iba dinhi? Ikaw, ma'am. Amo gihapon, okay. So, yana, pinaagi yana han pulong han Dios, mababaroan naton an syahan nga panuyo o rason kay ano hiya naghimo han tawo. So, yana, kikitaon naton ini han pulong han Dios. Okay? So, klaro ha pulong han Dios, klaro ha Biblia na hiya an naghimo han tawo. Okay? Yana, iginhimo niya an tawo, an syahan niya nga panuyo, it aton syahan nga panuyo dinhi, diri la nga mangita kita hin kwarta, diri la nga maghimo kita hin pamilya dinhi ha kalibutan, diri la nga magin malipayon kita dinhi ha kalibutan. Okay? So, diri la ito an panuyo han Dios kay ano kita niya iginhimo. Okay? Yana, base didi han pulong han Dios, ha Roma, Kapitulo 11, bersikulo 36. Pasensya na kamo tak Biblia, ha. Nasiring ngadi, kay an ngatanan nga butang tikang ha Dios, ngan ginhimo ini pinaagi ha iya, ngan para ha iya. Dayawon hiya ha waray katapusan. Amen. So, nasiring an pulong han Dios, kay an ngatanan nga butang tikang ha Dios. Tanan na aton nakikita nga butang, bisan an aton kalugaringon, nagpapasabot an pulong han Dios nga nagtitikang kita ha iya. An Dios ito an naghimo, an Dios ito an nagbutang. Amo iton gusto ipasabot han pulong han Dios. Ngan nasiring pa ngadi, ngan ginhimo ini pinaagi ha iya, pinaagi ini kan Jesus, ngan para ha iya. Okay? So, yana, ini nga aton nakikita nga butang, ngan pati gihapon an tawo, iginhimo niya para ha iya. Okay? Pero amo ito nga para pagdayawon hiya. Amo iton syahan han panuyo han Dios o rason kay ano niya iginhimo an tawo. Kay para ha iya himaya. O kumbaga ha English, His glory. Okay? For His glory. So, duduha ini nga syahan nga panuyo. Para pagdayawon hiya, ngan para pagkaada kita, paglipay kita ha iya. Pero usa la anay it aton pag-iistoryahan yana. Yana, ini nga pagdayaw ha iya, paghatag ha iya hin himaya, diri karuyag sidngon na an Dios nagkikinahanglan hin himaya tikang ha aton. An Dios, hura na hiya hin himaya. Maaram kamo karuyag sidngon hura? O, damo na. O, sobra-sobra na it iya himaya. So, sanglit diri niya kinahanglan hin himaya nga natikang ha aton. Kundi, kay ano kita nagahatag hin pagdayaw ha iya, kay ano naton hiya gindadayaw o nagahatag hin himaya, pinaagi han aton paghatag ha iya hin pagdayaw o paghatag ha iya hin himaya ha iya, aton iginpapakita an himaya han Dios. Pinaagi han aton pagdayaw ha iya. Aton ito ginpapakita. Kumbaga, refleksyon kun hin-o an Dios. Na an Dios, hura na hiya, or damo na, or dako na hin duro an iya himaya. Okay? So, aton na ito ginpapakita hiya nga ikaw Dios, ikaw na an labaw han ngatanan, ikaw an gamhanan ngatanan, ikaw an naghimo han ngatanan. Hura na hiya hin himaya. Sanglit, an aton pagdayaw ha iya, pagpapakita han iya hura nga himaya. Diri nga dudubngan pa naton an iya himaya, diri. Ginpapakita la naton an kaupay, an hura nga himaya han Dios. Okay? May pakiana kamo or clarification? Waray, klaro man ha iyo. So yana, amo ito yana, kay kun diri kita makasabot an aton syahan nga panuyo, it iba nga tawo, bisan damo na an kwarta, bisan sikat hin duro, di ba kadam-an nagpapakamatay. Kay tungod nga diri hira maaram or waray hira rason kay ano hira nabubuhi dinhi ha kalibutan. Yana, makakasabot la kita hin sakto nga rason kay ano kita ani dinhi ha kalibutan, kun ano naton syahan nga panuyo, kun mamamakiana kita, mangingita kita han naghimo han ngatanan. Kun diin hin-o naghimo han ngatanan? An Dios. Ngan paano naton masasabtan an iya syahan nga panuyo ha aton? Pinaagi hini nga Biblia. So, amo ito syahan nga panuyo han Dios, kay ano niya ginhimo an tawo? Para ha iya, para han iya himaya. Na an tawo dapat, an tawo unta, dadayawon hiya, tatagaan hiya hin himaya. Pero an problema kay tungod han sala, an tawo diri na nagahatag hin pagdayaw ha Dios. Diri na nagahatag ha iya hin himaya. Di ba, ginkakalimtan na an Dios, damo na an ginuuna nga mga butang. Di ba? An ginuuna nga butang hit tawo, kwarta, pagkaon, di ba? Karisyuhan, amo ito ginuuna hit tawo. Pero ito nga mga butang, siring han pulong han Dios, diri ito an syahan han panuyo han Dios, kay ano kita niya ginhimo. Okay? Ngan dida ha Biblia, iginpakita han Dios na an aton na ha langit yana, nagahatag hin pagdayaw ha Dios. Kundi amo ito makikita naton nga dinhi dadayawon naton an Dios, bisan aton na gihap kita ha langit, dadayawon naton hiya. So, babasahon naton ito ha Ginpadayag 4:11, o Revelation chapter 4, verse 11. So, nasiring didi ha Ginpadayag, Kapitulo 4, bersikulo 11. Anay ha? An akon Biblia, kastigado na. Bersikulo 4. Nasiring ngadi, ini hira an duha nga puno. Amo na ini? Aw, Kapitulo 4, bersikulo 11. Revelation chapter 4, verse 11. Okay? So, adi didi Ginpadayag, Kapitulo 4, bersikulo 11. Nasiring ngadi, "Takos ka amon Ginoo ngan Dios, nga kumarawat hin himaya ngan dungog ngan gahom. Kay ginhimo mo an ngatanan nga mga butang, ngan pinaagi ha imo kaburut-on nahimo hira ngan nagkamay-ada kinabuhi." So, ini nga kuan ini, ini nga bersikulo, asya ini an ginyayakan han nakada ha bersikulo 10. Nasiring didi ha bersikulo 10, an 24 nga hamtong nga mga lider na nahahapa ha atubangan niya, nga nalingkod ha trono, nga nagdadayaw ha iya, nga nabubuhi ha kadayunan, ginbubutang nira an ira mga korona ha atubangan han trono, nga nagsiring, "Takos ka, amon Ginoo ngan Dios, nga kumarawat hin himaya ngan dungog ngan gahom, kay ginhimo mo an ngatanan nga mga butang, ngan pinaagi ha imo kaburut-on nahimo hira ngan nagkamay-ada hin kinabuhi." So, ini nga bersikulo, asya ini an ginyakan han 24 nga hamtong nga mga leader didto ha ginhadian han Dios o ha langit. So, makikita naton ini nga mga 24 nga leader didto, naadto na ha langit, nagdadayaw hira ha Dios. Ngan an ira yakan, "Takos ka amon Ginoo ngan Dios." Ngano, nga kumarawat hin himaya, ngan dungog, ngan gahom. Okay, gindadayaw an Dios didto. Kay ginhimo, amo ini an rason kay ano angay naton tagaan hin himaya an Dios, kay ano kita maghatag hin pagdungog ha iya, pasindungog. Kay nasiring ngadi, kay ginhimo mo an ngatanan nga mga butang ngan pinaagi ha imo kaburut-on, nahimo hira ngan nagkamay-ada hin kinabuhi. So, an usa han mga rason kay ano naton kinahanglan maghatag hin himaya ha Dios, kay ano kita naghahatag hin pagdayaw ha iya, kay tungod an Dios an naghimo han ngatanan. Amo ito an rason kay ano mo kinahanglan dayawon an Dios, kay ano mo kinahanglan hin maghatag hin himaya ha iya. Kay ano, tikang han iya kaburut-on, nahimo kita. Nagkaada kita hin kinabuhi. Okay? Ngan nasiring pa didi, last nga bersikulo, ha Unang Corinto, Kapitulo 10, bersikulo 31. Nasiring ngadi, "Sanglit kumaon man kamo, o uminom, o bisan ano an iyo buhaton, buhata an ngatanan para ha himaya han Dios." So, may-ada sugo an pulong han Dios. An sugo ha aton han pulong han Dios, "Sanglit kumaon man kamo, o uminom, o bisan ano niyo buhaton, buhata an ngatanan para ha iya himaya." So, yana, may-ada sugo ha aton, bisan ano it aton ginhihimo, hihimuon naton tiya, an aton rason ito, an aton motibo tiya, para han himaya han Dios. Kon nagtatrabaho man kita, himoa ito para han himaya han Dios. Sugad man kan Kuya Rico, ginbutang hiya han Dios dida ha barangay, usa hiya nga barangay opisyal, usa hiya nga kagawad, iginbutang hiya dida. So, sanglit, kinahanglan magtrabaho hi Kuya Rico nga makakahatag hin himaya ha Dios. Diri la ito asya, kon kita, mga kag-anak kita, usa kita nga nanay, usa kita nga tatay, ha usa nga pamilya, kinahanglan maghatag kita han himaya han Dios, pinaagi han aton pagigin tatay, pagigin nanay. Okay? So, amo iton ngatanan kon ano man aton hihimuon, kinahanglan nakakahatag hin himaya han Dios. Yana, it iyo pagkanhi yana, it iyo paglingkod yana, nakakahatag kamo hin himaya ha Dios. Di ba? Kay ano, namamati ka han pulong han Dios. Ngan nalilipay an Dios kon an usa nga tawo nadaop ha iya pinaagi han pamati ngan pag-aram han pulong han Dios. Nalilipay ito an Dios yana. So yana, ano ba an pamaagi para kita makaghatag hin himaya ha Dios? An pamaagi la niya, karigsigon ini, usa nga pamaagi para makahatag kita hin himaya, masunod kita han mga sugo han Dios nga nakasurat ha Biblia. Tikang han gugma. Okay? Magtutuman ka. Kon ano man mga sugo han Dios, kon ano man tutdo han Dios nga nakasurat ha Biblia, kinahanglan mo tumuod, kinahanglan mo buhaton. Kay amo iton pamaagi para makaghatag ha iya hin himaya. Ikaduha, an aton igyayakan ngan bubuhaton, bubuhaton an aton gingagawi ba, gintatrabaho, kinahanglan makikilala an Dios ngan makakahatag hin pagdayaw ha iya. Ngatanan nga aton igyayakan, igigios, kinahanglan makikilala an Dios ngan nakakahatag hin pagdayaw ha iya. Usa na ini pananglitan ini, an pagsangyaw han pulong han Dios. Dida pinaagi ito nakikilala an Dios ngan nakakahatag hin pagdayaw. So, sanglit ani kay yana ha Barangay Divisoria, kinahanglan it imo, kon makikipag-istorya ka, usa nimo nga panuyo para ka makahatag hin himaya han Dios, kinahanglan pinaagi ha imo makilala nira hi Jesus. Di ba? Makilala nira hi Jesus pinaagi ha imo. Kay ano, usa ito nga pamaagi nga nakakahatag han himaya han Dios. Di ba? So, kinahanglan undangan na naton an aton paglibak ha iba nga tawo, kundi an aton ig-istorya ha usa nga tawo, diri an kinabuhi han usa nga tawo, kundi an kinabuhi ni Jesus. Okay? Amo iton diri maraot nga libak kon hi Jesus an aton pag-iistoryahan. Maaram ka, Jesus, amo iton Anak han Dios, namatay ha krus para la kita magkaada hin katalwasan. Di ba? So, pinaagi ito han imo yakan ngan igigios, na makikilala ni an Dios, nakakahatag ka hin himaya ha iya. Okay? So, kinahanglan it aton ginyayakan ngan igigios, ano? Dapat it resulta ito, makilala nira hi Jesus ngan makahatag hin pagdayaw. Okay? May-ada kamo pakiana? Waray? Ya, and then, nasiring pa ngadi, nga tanan na may-ada kita, pananglitan, kwarta, oras, talento, pamilya, trabaho, kinahanglan hihimoon naton ini hiya para hit iya himaya. Siring pa naton ginbasa nga bersikulo. So, ya, sanglit, kun nagtatrabaho ka man yana, kinahanglan it imo pagtrabaho, uupayon nimo. Kakariton nimo. Kay ano, para ito han himaya han Dios. Kay kun an imo katrabaho, diri mo uupayon, diri mo kakariton, hihinubya-hubya la hiya, pakiana ko la ba hiyo, nakakahatag ba iton himaya ha Dios? Diri. Di ba? Ito, may nagduro-Diyos-Diyos hiya, pero di man maupay it katrabaho. Waray man klaro. Di ba? So, diri hiya nakakahatag hin himaya kun an imo katrabaho, diri nimo uupayon, diri mo kakariton. Okay? Ngan urhi, para kita makahatag hin himaya, pinaagi hin pagkaada hin pagtapod ha iya han oras han kakurian. Kun tanan kita dinhi, bisan gihapon ako, nakakaatubang, nagaatubang hin kakurian. Pero maaram ba kamo nga han panahon han kakurian, kun ikaw natapod ka kan Jesus, kun may-ada ka pagtapod ha iya, nakakahatag iton himaya han Dios. Bisan oras hin kakurian, ayaw kita kawarayan hin pagtapod kan ha Dios. Ayaw kita pagbaya hit aton pagtuo kan Jesus. Bisan aada kita ha kabutngaan han kakurian. Para kita makahatag hin himaya han Dios, bisan kinukurian na kita, di ba? Pares man kan Pablo, maaram ba kamo hi Pablo, naabat niya kapriso, kagutom, kastigo, pinaagi nga nagwawali hiya han maupay nga sumat nga tikang ha Dios, pero waray hiya bumaya han pagtuo, kundi kumusog hi an iya pagtapod ha Dios. Pinaagi kan Jesus. Yana, amo ito pinaagi ito, nakakahatag ka hin himaya han Dios. So, amo ini an panuyo han tawo, an siyahan nga panuyo han tawo, iginhimo kita niya para makaghatag hin himaya ha iya, makagdayaw ha iya, makahatag hin pasindungog ha iya. Okay? Para ginhimo kita han Dios para ha iya. An ikaduha liwat, sunod na liwat nga Domingo, an pagkaada kita hin kalipay ha iya. Okay? Yana, mapakiana la ha iyo. May-ada ba kamo pakiana o gusto ipaklaro? Klaro man nga tanan. Okay. May-ada ba didi gusto magkomento? Bisan la usa or duha ka tawo nga magkokomento. Ano, may-ada ba kamo nabaruan? May-ada, okay. Sige, igyakan niyo an iyo nabaruan. Bisan la gutiay, bisan la madali. Ikaw, Kuya Rico. Insakto ito nga an Dios maghimo hin tawo, kay hin-o man it mudayaw ha iya, kun waray tawo. No? Sugad ba ito nga kay diri man pwede magdayaw an mga hayop ha iya. Kailangan may tawo para kilalaon niya an Dios, kadayaw. Yes, yes. Thank you, Kuya Rico. Ikaw, ma'am? Sige. Amo nga mahalon naton an trabaho, kay ginhatag ito han Ginoo ha aton nga aton trabaho. Yes. Mahalon naton. Kay Yes. kun waray trabaho, diri, kumbaga, kun waray ha Ginoo, diri ka gud makuha han Ginoo sa aton trabaho. Waray ka gud mga, diri ako. Okay. Thank you. Ano ito pa nga point, Brad? Ano? Yes. Nga tanan nimo nga gibo, trabaho, tanan nimo nga ginhimo, ipaihatag nimo nga kumbaga, Yes. imo ihatag talaga. Yes, amen, amen. Sige ka na center. Yes, tama. Amen. Thank you. So, sakto ito niyo mga baton. So, yana, amo ito nga, magin, ini naton gin-aram yana, usa ini naton magin rason na di, magpadayon kita mag-inaten hin aton Bible study. Kay pinaagi nakikilala naton an Dios, nasasabtan naton an rason kay ano kita aanhi ha kalibutan. Ngan pwede gihap kita mag-imbitar han aton mga kausa kay pinaagi ito nakakahatag kita hin himaya han Dios. Ayaw paghunahunaa kun ano it igyayakan hit iba nga tawo. An imo panuyo, makaghatag ka hin himaya han Dios. Maaram ka nga an imo ginhihimo para iton himaya han Dios. Di ba? An tawo, pwede ka tamayon, sugad kan Jesus, kanda Pablo, di ba? Pero amo ito, maaram kita han aton panuyo, pinaagi han pulong han Dios, aanhi kita para paghatag hin himaya ha iya. Okay? So, kun okay la ba iya, mag-ampo la kita? Sige. Waray naman pakiana, ano? Aray na. Sige, ampo kita. Langitnon na Amay, damo nga salamat hini nga aga, salamat hini nga mensahe. Nagpapasalamat kami nga pinaagi yana, hin imo mensahe yana, nasabtan namon an amon panuyo dinhi ha kalibutan, an rason, an syahan nga rason kay ano kami an dinhi ha kalibutan, para makaghatag kami hin himaya ha imo. Ginaampo ko, Dios, an kada usa dinhi, ikaw an magbulig ha ira, it ira kinahanglan, it ira kakaunon, iimnon, ngan an ira iba pa nga butang na kinahanglan, ikaw an maghatag, kay ikaw an tag-iya han ngatanan, ikaw an naghimo han ngatanan. Ngan ginaampo ko an kada usa ngadi, an ira relasyon kan Jesucristo, an ira pagtuo, ikaw an magpakusog ha ira, kay ikaw an gamhanan han Dios, kapot nimo an ngatanan. Ginaampo ko nga padayon mo hira gagamiton para it imo himaya, padayon mo hira bubuligan, it ira pagkaada hin relasyon ha Dios. Pasayloa kami han amon mga sala, pasayloa kami nga talagsa nangangalimot kami, talagsa ginuhubya kami pagdaop ha imo, pagkilala ha imo, pasayloa kami han amon pagigin makasasala, ikaw magbulig ha amon nga magbag-o nga nasubay han imo kaburut-on. Gamiton mo kami, padayon mo kami gamiton para it imo ginhadian. Ginaampo namon ini ha ngaran ni Jesus na amon Manunubos. Amen, amen.